Kardom nili uruning tikathar karbeng long news arning ang sama berta pini langkon ita. Ingdeng Troxicap Carlitang Khorsing Terang upon Hamren KAC branch secretariat along ta Kachikimo Pedopon. Pinipai kuni ni pain korener kepani West Karbeng long Hamren arong sopi Karbeng long Termas Council branch secretariat asa hemalong Carlitang Khorsing Terang upon Kumlena long an pate bogdam si Ingdeng Troxicap arong Kachiboyarni Kachikimo Pedopon. Bang solong lakhain koi boithalang so LC MLA Rupsing Teron apen Karbeng long Termas Council pen. MAC Hatsing Rongphar Anparta Karbi Student Association Penchenglok Lapu Chairman Ward Commissioner Anparta Pregjam Kitikiding Chirok Tokara Datum Chitong Lunsi Karli Tang Horsing Terang Aphan Kachiki Mojaimek Missen Pen Pichon Pon Dak Kitikiding tum Pini jasa met lagi litum kadowe Sulang Dora da chini lo Karbiang lo Thomas Council Kechengsi CM Anghoy Nagiki PM Banglo Horsing Terang Alangli Troxicap dengan kiti kacau pun labang Karbeng long Thomas Council sia officially basic talon pon lo labang suka talon long jasa met dak itu kete geding temdan me mahjong jumesan alam cetan ponong lo lapen ke bang gilangan dame litum abang Putin dak sulang dora lepuno litum horsing ti horsing terang lapudat kali litum dak litum Samson Sing ti pantai litum cukime ponai dak litum langkung habilo litum sarsing terona phanda chukime poni litum phan jasa met pet labang soa Karbi longri koman ma bang pusi litum phan nangki khipi tekang nangki dam pi tekang ma halabang abang Putin litum chukime poni alang litum hirjume alang litum a blessing halabang litum kado wetame claim pon pet dam pon pet litum habar along ri phan intur pon pet ampo asipini dak bang kai litum churu ponai je ke dam tangana bang litum dak branch secretary long pertama litum kacetong apai on maga ong ta ong edat tapi ni le thota pan ke ong berat ke kali lasene le pini dak media thengno tame kachuniri kangtung bang lalo je litum abang Putin tame oreng abar sai kachu claim tumle punoi ma party long ke theding tumle punoi dak ma ke claim dam bari me tumle punoi ma ovi ke me tumle punoi hala hoya bang pu ma official program long bang litum kachirap kachetu bidi sore lapen kacethan kachimum bang akenang sot la sedak bang ke litum Curu ponang ile tumas siam Dr. Turam mohang pada me kedam tangan bang ile tumdak tuar jasendet abe hamrena habat pada ke bang kedam pada me sosial media long le puno hadat me tuar senon bang ile tumdak tuar bang ceng pon bom lo prabjin pendak forlen ata tuar tame tang pon po la pendak prabjin pen medical 200 bed hospital ing pon po sondak thak dak kidu ke thak abar sai tame dak tum dak IB dame kim pon bom lo halas tame tum kang pu ponji lasi lohoi tame ka cisik dolo lasi dak bang kai litum amrena rong sopi just met pet bang Putin da chini dak district headquarter pena dak bang litum DC do SP do dak litum apek hijoi kala tamate ke bang ke dam halo tame do dak litum abang Putin da litum claim rapet dam rapet pen litum habar an so se bang habar son pakrang koning ko bang ni li do e panda ko ngata tane Ponka Lekthearong Phonglangsu Baptist Fellowship atuman kimi kicho jaimek kidengpon Phaikuni ni phainkorener kepani lakhainko retrok Dwarbaguri MSC constituency under Ponka Lekthearong Phonglangsu Baptist Fellowship atum an kimi kicho jaimek kidengpon Labangsu an kimi kicho jaimek along Phonglangsu Baptist Fellowship President Borsing Inti Dikon Kachari Ponamailong Secretary Rajan Inti Pen Alhi Pachini Pon Alhi Amana Peng Pen Kachetong Don Lake Kelangadong Baptist Church Pastor Speaker Harsing Singer Assistant Pastor Gojen Teron Penchenglok Kekangadong Baptist Church Mondoli Keja Atom Penangan Chetong Don Renti Pen Phonglangsu Baptist Fellowship Keja Atom Dikon Borsing Inti Secretary Rajan Inti New Church Construction Department Secretary Benson Terang Women President Martha Teron P Secretary Rani Lekthe Piatum Henlo Ponka Lekthe Arong Phonglangsu Baptist Fellowship Keja Atom Pen ke Pirthi Munit Atom Ningkan Kang Thim Kichoji Apha Saituti Kipon Bomlo Lapen Ningkan Kang Thim Saituti Kipon Asokasa Theng The Bonghom Hansirong Anta Saituti Ki Alongsi ART Ponlo Pen Munit Atom Chuche Aprangsi Arnama Phansi Ardom Mate Hodai Pon Paprang Pon Ansi Munit Atom Chopo
Lason thak thaksi pining aparman ke ponka lekthierong phonglang chu baptist fellowship atum chingrum pet pen an kimi ki chojai me kideng pon lapen idon pen tangka kachirong laki suri isisi kachirong pedopon lo lapen ponka lekthierong phonglang chu baptist fellowship atum nonomat don krihini belang lapen ponka lekthierong phonglang chu baptist fellowship ke kanga dong baptist church amondulia longsi dudun bomlang nonomat ki pusi fellowship member atumpen thanpon lasi pinike girja hemalong program en bomahot arna malon kana jai mexitame en ponpen ningkan kangthim chutiki pon asokosang jisu kristo phan hodai pon pamisi moni dadam kichu kijun ponapot ningarong pik an pusi fellowship ki ja atumpen thanpon renti pen mesen me et pen an kimi kichu ajai mek pachon ponong lo putha thanpon Ini nitum an mi cho program ke lagi nitum pini cakali ni kan wang ta asal se nitum ke don pen suri sisi kecirong ponsi nitum ke ni kan wang ta klem bom lah peneng bang bom si penengan ke ni kan phobak nitum pleng ponlo lasan nitum an mi cho program bang ke lu ke don kre ni lu ke bang 85 bag doji dan aku baptisma entang tum dan 30 bag doji dan katu we panu per bang ke 85 bag doji aduhi ke pini bahasa animi cho jai mek long na chetong dan bang ke min aduhi bang ke ni tum ke andar bang ke kandong si dudin kok lo pose ke chupapon bang ke tum pastor asing singar panda lagi speaker sini tim an panda apen yuda tum nang kitong dun nimalia mai ban nang kitong dun apen aku geprek arong pen nang kitong dun bangke songron ban tado langkhang ban tado apen logbok rong pierong ban tado pen aku hara mati ban tado men ban somterang Westcar Benglong Labor Union atumpen son thoma pathak pherang ke mai kangni pon Westcar Benglong langhan Westcar Benglong Labor Union 1 asa hemalong phai kunia chikloni phai inkoraner kebani son thoma pathak pen Westcar Benglong Labor Union 1 Central Committee atum pherang ke mai ingni pon pherang ke mai long Westcar Benglong Labor Union 1 amai phu manav kramsa kongchun bang dipanjali amsi member Kerala teron piatum pensi ingni ponlo totang telang litum pen kaning jiwdun alam thi arju ponsana Bortholpan Priyanka Balmiki Karbinglong News Pardon tapi ini tum ladak nijang Karbinglong pen labor union ini tum metang masa yang pensi ini bangke lason loje isi kacuru putak Sony kacuru putak fansi ini kacing hon Karbinglong arat fansi tami lasu fansi ini tum la Karbinglong ang kedua nabang pulang tum fansi tami kacuru berta fansi ini bangke ini tum lebar ini kan jenis dilo jangan ini tum non kiram tang apor ho ini tum la Karbinglong otomas council atau hai tum si tami kidu kila kada tum abang pu bang pila tum phan laso longle apota keron laso putar lang lapen Sony bangke ini tum Karbi rong supi long ini tum kacing hon akorti lapen nang tum si tami laso longi laso putar lang athe ini tum bang charjat thik bang si ini tum magenang solo lasi ini tum Karbinglong West Karbinglong lapen East Karbinglong along posi tami tum longle bangke adu ya hoy bangke ini tum tribal tum mate ini tum la Karbi tum bang si adu ya hoy bang ini tum cerai koma bang ini tum magenang solo lasi ini tum kedam tang si tami la bang so putha bangke nije bomlo lasi nona bangke ini tum la Nagaland border along ini tum kacing hana korte aing jera tum methang along ri methang ade cerai kom ni puyok selang tum Nagaland border along dulu selang tum kedu kapathir bang ini tum
churu par lo laban alang litum kabor I thega bangke ni litum lebar union pensi tame alang litum phan churu lo alang litum methangadim cerai ni kom ni pojok ke dua jor ni si alang litum hadap ke dulu masih labang su ang bong kaci yok do na bang ala kompun tipi po bang ke chok ce lo athe alang litum le ke do paprang posi tame alang litum si ke do paprang posi tame dak council pen alang litum pota doning polo ce tame pota kawia jok lapen alang litum bang illegal ke chok ce lo je alang litum bang hala bang su litum korte tum litum kona su kali litum korte tum si litum ke do hala dak la se hala su ke do dimalang ke alang litum mesen lo lasi alang litum along kedu kapathir ji bolong si alang litum la kecok ji tum manang punang ko or lang no ko si punang ko alang litum kamatha ke de lidet ajok sini tum bang pini bang so press meet bang ke deng ko athe elitum karbi atum kaching hon hello no nakinang solo kachera phele litum nakinang solo lasi hala bang so edet cherai ni ko ajok akamatha ke me tum phansi aru ahem freedom thurong polo de labang chok chelo lasi hala ki freedom atum si nilitum lebar union pensi dame chok che bang si polo lasi alang litum ki free along kachera dun abang pu bang pi tum si tame la kapathir ji ko tum along si alang litum mane dia chuhang nang po la pen alang litum phan nilitum si ka ni irui ang bong lo nilitum kaching hon karbenglang autonomous council atum si tame kidu ke lagara datum phan labang su longli apota ke ronpon abang ke nilitum la lebar union pensi tame karbenglang autonomous council si amaka hai pendang lo alang li long acherap chetu dun MP la pen MLA tum si tame labang so sai nang tum ke deng thek bang ke nang tum karbenglang autonomous council la long acherap chetu dun abang pulong tum phan si tame nilitum choro lo la pen nilitum kaching hanai Dr. Tuliram Mohan kahai bang kita mi labang su gama tha the ko bang ke churu ba si ini tum kabing long long ke kaching hon nai lo ke thenai ning ka chera phele tum ke thenai ning si nang le tum labang su ki duk dat ara tham kama tha pon the bang ke lak lak ara da phan nang le tum long le kota ki pi pon kama tha pon bang ke nang le tum pen se tam ni nang churu lo la nang le tum ke krem the ko la pen ke bang gilang ekam se tam ni lahai asai lempon pu sini tum ning thelo lapen yiri tum lebar union pensi tame ekam ke bangji niri tum long se tame na cherap chitu dumji phansi tame ni tum ning thelo lapen yiri tum malong yiri tum akor te angyo tum si tame pining si long le pota ke joy ben ke ron polo lasi ke dam tang apor bangke yiri tum karbing long long labang su long le apota ke claim pu bang ke kaselet atum sigyang lapen ke claim kli tum sigyang 100% ang bongpan 5-6% tum si long le pota ke claim choteti ke claim kli ti atum si ong na pot si nangli tum kama thapon bang ke mesen lo lasi nangli tum ta aklos ke do lo theglong lo lasi eli tum ke bangji thang phan awi mesen pen pachela ponji kusina tum kama tha ajok sini tum se mi labang su akaprek bang ke pupi si tami la long le pota ke ron na bang nang tum han churo lo la pen la son kidu bu la ga tum ke asuri suri ke chulong ne deta hai si tami nang tum la long le pota ke ron na ke joy ben ki pi bang ke ni tum ningat long ga si tami nang tum ka long tum mas council hana churo lo la pen non ke bang jilang krang si tami lang so se sai bang tum ke kem ponji phanjin tum ni je the dun do na la pen ke non ke dam tang sar the thang chu long le si dam me nang tum kal mung long tum council pen bang so sai ke deng pon lo election ke deng pon na chu lo la pen non ke bang jilang VGR long si tame nang le tum prajin pen bang so sai ke deng pon ji phansi deng pon pu bang si tum la lebar union ka si tame ning thelo pasi litum nang litum yang sila bang so sai deng pon lu prote lang so se nang litum si tame alam he jume long so la lang so se karbing bang arat adang pu bang pi ya he jume si tame long pu ko sini tum la le bar union ka si tame
nang tum phan ning nang pa thedang la si kadu ka be rat tum si tam ke klem bang pu bang phis tum si ke klem ar tum han ke ning parong do ning ka ning pa thedu ni aning pa bidu nang ne la ka ning po nang ne la puson alam thesi ni li sing han ka bing nang ke do an tum han si tam tham la si ni la